Ka daw tæ kam da ong chwa i phi tæ nyngkong i tæ ka jingmaya. Neibhah ha kani ka 5 snem, o ngam ye nya da ka jingsñiaw sarong ong wa da ye u leh boon ki kaam. Hynrei da pyrchang u yajan. Tæ da man u tæ nong MLA u yajan wa ki paidbah, wa sñiawthooh ye e ye kho paidbah. Itæ toh jingpyrchang nga jan kam da yoo phi ne kam da ong phi tu. Tæ nei tæ daw ki paidbah e ki ka jingchaniah wa jingmaya bad yoo ki ya ka jingkreh chitom, ka jingpyrchang ka yong nga ha kini ki 5 snem ki da lai. Ki kaam yong kiwa sa dang sah teng mama, ki ha kini ki 5 snem ki da dep kam u MLA. Ki kaam kiwa dang sah teng kiwa pyndep phi lada jia wan biang phi ha kani ka kynti. Ha kani ka 5 snem ma o neibhah kam lada kynmoo hi nga ha 2018 ong e nga ka lad. Nga u pyrchang o u leh bha ya kitai kiwa rim. Bad khamtam pyrchang yow thooh ki lad luti hynrei ha ka jingchem yong nga dang boon ki project kiwa dang sah teng. Tæ kam da yoo i phi. Ye phi u jer. Jer. Tæ katæ ha kitæ se mo dang da wan neibhah. Tæ kam da tip i phi chnong mo ka Jowai constituency boon bha ki project kiwa sah teng kam da tip i phi ka Mongod Water Supply Scheme. Ka lad 20 snem ma. Tæ dap de sñiaw kmen o. Mo i ngooh yow Blai ne ka sngi ye nya heini da yoh pyndep ya kani ka project. Bad hei jooh i por leh ya ka Iawmusiang Shopping Complex ka wi na kawa waroh ka ymtoh du kat ka chnong Jowai hynrei ka Ri-loom Jaintia mut angnud ki u dem. Tæ nga ha ka bor yong nga ka u MLA da pyrchang. Kat wa ye wa lah bad hei jooh i por sñiaw kmen hei jingyarap yong ka sorkar leh da yoh u sdang chipor. Tang neidaw ya wym kwah u contractor u kreh, u continue ya ka kreh. Tæ sangeh noh, manda sangeh u tæ i recall tender ya. Tæ nga ni ka sngi nga kam u MLA nga sñiaw ka kamram ka yong nga toh nga u wanrah poisa khnang u sdang ka kreh. Tæ kam lada yow yoh phi ya jingskhiat kam man kani ka poisa da em. Tangwa u contractor mem kwah u kreh, cancel yow da tæ law da ka case. Tæ kam man kani ka issue dang man ko ka case dang man sub judice. Hei jingitoh wa ka B.Ed College ma? Hei jingitoh wa ka B.Ed College ma, nadooh wa sdang 2018 nga da bud luti, da lai luti hi ka. Tæ da chem wa ka Education Department na ka por cha ka por. Tæ man nadien neitu tæ dem tæ da mih noh ka order, change noh ki guideline na ka central government. Wa toh wym ye de u em ka stand alone B.Ed College. Hap em noh ki, da em noh katni da ka BA B.Ed. Tæ neitæ daw i dang hapyrdi wa dang shift, dang waroh dang prepare ya katæ ka, mo ya ka Kiang Nangbah Government College yong i kam da tip phi. Tæ dem neitæ kam man katni ka dang man ko under process. Tæ neibhah neidaw yong ka pandemic 2 snem, neitu i daw rap delay noh. Tangwa i kattæ mut confident iwa madim toh wa poi ka election heini por, yow luti ha kini ki bnai ki wan toh da yoh ya kani ka B.Ed College. Khamtam ka jingskhiat wa jingkylli phi khamtam hei jingtoh wa jep. Tang nga kwah u booh jingkylli wa i krung ki 28 snem kini ko da dep. Mo, nga ong ya ki paidbah, mo, sñiawbha man ko ya cha. Nga pathan dang kani ka 5 snem lai luti yo. Tæ nga sñiaw mare toh pathan mem toh wa em katu ka pandemic 2 snem u khana ya phi. Wa katni wa da ye ka wow solve le. Tæ nga ong nga booh sa ya ki jingkylli ya kini ki lok u chadien. I leh yang phi du 28 snem. Nga nai mo ong ya phi, mo nga 28 snem. I ngai ka la tang ka dei ka 5 snem ko da wan nga confident u ong ya phi nga u ye ka u solve ya kani ka issue. Neibhah ka municipal yow phi, kam man kini ki sngi da dep em ko hapoh coma. Kini ki nongmihkhmat kiwa rim yong i tip bait ki, em ko hapoh coma. Tang em u pyrchang ya ka u pynim. Mem u pyrchang ka u pynim. Tip ki daw, kani ka problem daw create ko, daw yap ko chisien ka sngi. Tang mem u pyrchang tang wi dawai. Ma nga da pyrchang, kamwa da yoh phi da sakhi. Kam man da dooh ne ka sngi municipal, da pait in term of infrastructure, in term of machine, in term of salary, in term, waroh da pynim ka ka Iawmusiang ka dei ka municipal kam man kattæ. Tang nga ong ya phi e lad ya nga sa chisien, nga confident u khana ya phi ha kani ka term ko wan nga u solve ko ya kani ka issue yong kani ka landfill yong i. Tæ hei jingitoh wa kani ka kam yong phi, hadooh katwan ka confident yong phi wa wan biang phi? Nga ya katæ ma ngam jubab ya phi, phi pait chite chalait. Da yoh phi yow paidbah, nga ong ya phi ka jubab da em lypa. Hynrei nga sñiaw booh, han kattæ la nga appeal ya ki paidbah. Wei, lada kynmoo phi waroh heini, ka Jowai constituency toh ko stad bha thapun. Lada phai phi ka history chadien, ka Jowai constituency ym jooh pynjop ko du chisien ya nongmihkhmat, ki sñiawthooh kiwa toh du ka sien, du chisien, ym ye u pyndep ya iwon iwon i kam. Bad hei jooh i por leh, lada phai phi chawarim, ka Jowai constituency ka always thap vote ko yow em ha ka sorkar. Lada na kitu ki snem ki da lai waroh ki nongmihkhmat ki em toh em chirup ha ka sorkar. Kam man kattæ tip bait phi ka NPP ko wan ha sorkar, nga confident noh wa ki constituency hi ki paidbah yong ka chnong Jowai e ki jingkyrshan ya nga sa chisien. Kumwai la hei toh ka MCH, em kumno toh da wai hi nang heh ka, tangwa em kreh klam ka hadooh katni. Oh, katæ neibhah ini wa dep nga leh da yaklam sani bha jingtoh wa kani ka kam. Tang nga kam u nongmihkhmat nga yoh heipor yong u ma, dei u burom yong u ma Professor R.C. Laloo. Hei ti por leh, nadooh tu snem 2017 da man, da dep ya ka building. Tæ yoh mem wai ki ka. Tang nga neitæ daw nga ha ka ri kynti leh mem kwah u toh nga u chong o, dei um yoh katæ ka hospital u sahkut ko. Neitæ daw nga force ya government wa u me pynman functional ka. Toh o hei ti por kat wa toh wa, tbian i por, tæ tip bait phi hadien neitu, dep tæ khut ki recruitment yong ki doctors. Tæ kam man hei ti por, da dep ki recruitment yong doctors, tæ kam man katni, ha kini ki sngi ko wan, da man ko fully functional. Kam man katni la partially man ko functional, tangwa yoh luti, neibhah nga kam u nongmihkhmat kwah u toh lada delay, daw dooh jingmyntoi ki khon yong ka constituency ki yong nga, neitæ daw nga force ya ka government wow pynman ka, neibhah sñiawthooh phi, lada ong phi pynman functional myntu myntu, ym jooh ye tæ kat we. Tæ neitæ daw nga pynman functional ka, wei confident o ha kini ki chi bnai ar bnai man ko fully functional.